Segunda daw, clutch. Clutch. Iinan mo clutch. Release dito. Ito, hilahin mo. Yan. Andar na ulit. Hoy, saan ka dyan? Babanggain na. Dito ka nilo. Style. Up. Mabilis si Bria. Huwag patakbo eh. Break na konti. Clutch. May sunod pa? Sige. Oh. Ba't siya diretsyong liko? Ako hindi. Okay. Ito guys, so far lang. Segunda ito. Haba. Puta si Bea. Video ganyan. Mm. Up, dadan.